Right, our brav William Grove. Mi fydd y wifren nicrwm yma wedi osod iddych chi'n barod ar ben y pren mesur I wneud mesur yr hyd yn hawdd. A da chi angen yr aml fesur iddym yma I fesur y gwrthiant. Felly da chi'n gosod o ar... Lle mae'n deud ohm ar 200. Mi fydd eich aml fesur iddych chi yna fel hyn ni'n debyg iawn iddo fo. A da chi'n gosod un wifren yn y common, un cyffredin, ac un lle mae'r un symbol ohm, sef uned gwrthiant, ohm, yn fan yna. Dau glib crocodil felly, un ar bob pen. A wedyn, da chi'n gosod un clip crocodil ar ben y wifren nicrwm. Mor agos i'r pen neu ar y pen gorau medrwch chi. A cyn mesur y gwrthiant, da chi eisiau sicrhau bod y wifren yma mor syth a phosibl fel bod chi'n cael mesuriadau manwl gywir o'r hyd. Un o'ch chi wedi sicrhau bod chi'n hapus efo hynna, da chi'n mesur y gwrthiant bob yn 10 centimedr fel mae o yn y tabl canlyniadau. Mi fyddwch chi wedi ei gynllunio. Ar ôl wneud treinau gyd, fyny at 100 cm a'i'r atrodd unwaith. Nawr, mae hwn yn rhoi canlyniadau da iawn, a mae'n gyfle iddo chi plotio graff llinell, bendigedig. Cwestiwn ydy, pa mor drefnus ydych chi'n gweithio? Pa mor ofalus ydych chi'n mesur y gwrthiant ar hyd? Os ydych chi'n cael mesuriadau da, dylech chi gael graff llinell syth, yn deud dangos gormod wrthych chi, o dylai bod y pwyntiau yn agos at y llinell ffit orau. Ar y llaw arall, os ydych chi'n mesur rwsit, ni fydd eich pwyntiau chi dros bob man, a wedyn ni fydd o'n llawer anoddach I ffeindio y llinell ffit orau yma rhwng y pwyntiau. Okay? Felly, dyna ni ar brawf William Grove.